Excerpts from Leichter wind in Paradies, a mild breeze in Paradise. Ήπιο αεράκι στον Παράδεισο, or ελαφρύ αεράκι στον Παράδεισο. By Carmen Francesca Banchu. Hello everyone, my name is Vasiliki Rapti and I'm preceptor in modern Greek at Harvard University, and I direct the advanced training in Greek poetry translation and performance workshop. A few words about this translation workshop. It started in January 2014 and has as its goal to produce a body of translated works to be shared by everyone, and also to advance the skills of the members of the workshop in terms of translation. And I'm happy to be with one of the significant members of the translation workshop. Hello, my name is Pat Snidvongs. I'm a graduate student in comparative literature at Harvard. So the goal of this collaboration has been to produce two simultaneous works of translation, one in English and one in Greek. And this work was selected for a variety of reasons. First of all, because it posed a number of challenges to our group, since its author, Carmen Francesca Banchu, is a Romanian who lives in Germany and works and expresses herself in German. So we wanted to explore this facet of translation that transcends national boundaries. More importantly, Carmen Francesca Banchu didn't only switch languages, but she also adopted German in an innovative way, creating new words and playing with her adopted language. To such a degree, in fact, that she creates new metaphors that reflects her experience of feeling at home in both these languages. Secondly, this collection appealed to us because of its rough linguistic materiality and its deeply philosophical tone, which reverberate not only in the use of language, but also in the inclusion of stunning original photographs taken by the author herself. And finally, the unique ties that Carmen Francesca Banchu has developed with the Greek language and landscape over the years were enough to trigger our interest and make her collection seem appropriate for inclusion within the framework of this workshop devoted to Greek poetry and performance. We hope to complete this project by the end of this summer. So without more delay, we'd like to read a selection of our translations. I'll begin in English and Vasiliki will follow in Greek. Homesick. Last night I forgot to close the lid of the rubbish bin. The ants appeared in front of me. They built an ant road. They crawl up to the rubbish in a thin line. Still no road below. I close the lid and break the road. Some ants are locked inside. They will be taken to the rubbish dump on the other side of the village, where the rubbish containers sit, far away from here. Will they find their way back to the house? Will they create a new home? Will other ants accept them, adopt them? Or will they be lost in foreign lands? I keep the lid closed. Νοσταλγός. Ξέχασα το καπάκι του σκουπιδοτενεκέ όλη νύχτα ανοιχτό. Τα μυρμήγκια μπροστά μου στέκονται. Έχτισαν έναν μυρμηγκόδρομο. Σκαρφαλώνουν στον σκουπιδοτενεκέ σε μια στενόμακρη πορεία. Ακόμη κανένας δρόμος από κάτω. Κλείνω το κάλυμα και διαλύω τον δρόμο. Κάποια μυρμήγκια έχουν κλειστεί μέσα. Θα μεταφερθούν στη χωματερή, στην άλλη πλευρά του χωριού, όπου και τα απορριμματοφόρα, μακριά από εδώ. Θα βρουν άραγε το δρόμο του γυρισμού. Θα χτίσουν καινούριο σπιτικό. Θα τα δεχτούν τα άλλα μυρμήγκια. Θα τα υιοθετήσουν ή θα χαθούν σε ξένη γη. Κρατάω το καπάκι κλειστό. Morning moods. The cicada's song makes the landscape tremble. The air stands still. The sea slowly awakens. The mountains of Coroni emerge from the mist. The sea is veiled. Beneath the veil, the water moves in millions of quivering and crumpled patches. I want to capture these motions, describe them, give them a name, discover their abstract forms, find an expression for them, bind everything in words. I search. I would have to make a million daring attempts. Even after the first try, I already recognize my limits. Before I dared to make another attempt, the sea has changed its motions.
its veil has turned more translucent. The light transforms itself endlessly. How can I seize this with my words? As soon as I perceive a state and want to preserve it in words, I distort what is. What is changes, endlessly. It changes with an ineffable swiftness, as if there's never something. So when is there something? I recognize my limits, yet wish to go beyond them. Outside my eye, the world is limitless. Πρωινή διάθεση. Το τραγούδι των τζιτζικιών κάνει το τοπίο να τρέμει. Νηνεμία. Η θάλασσα σιγά σιγά ξυπνά. Η οροσειρά της κορώνης αναδύεται μέσα από την πάχνη. Η θάλασσα βάζει τον πέπλο της. Κάτω από τον πέπλο το νερό κινείται με μύρια σκυρτήματα και λυκνίσματα. Αυτές τις κινήσεις θέλω να αποθανατήσω, να τις περιγράψω, να τις βαπτίσω, να ανακαλύψω την αφηρημένη τους μορφή, να τις εκφράσω, να φτιάξω το κάθε τι με λέξεις. Ψάχνω. Θα έπρεπε να κάνω άπειρες τολμηρές απόπειρες. Ακόμη και μετά την πρώτη απόπειρα αναγνωρίζω κιόλας τα όρια μου. Δεν προλαβαίνω να κάνω τη δεύτερη απόπειρα και να τη κιόλας η θάλασσα αλλάζει κίνηση. Ο πέπλος της έχει γίνει ήδη διαβιέστερος. Το φως μεταμορφώνεται αδιάκοπα. Πώς θέλω να το κατακτήσω με τις λέξεις μου. Μόλις αντιλαμβάνομαι κάποια διάθεση και θέλω να τη διατηρήσω μέσα στις λέξεις, διαστρέφω αυτό που είναι. Οτιδήποτε είναι, αλλάζει, ασταμάτητα. Αλλάζει με μία ανίποτη δεξιοτεχνία, σαν να μην ήταν ποτέ κάτι. Άραγε, πότε υπάρχει αυτό το κάτι. Αναγνωρίζω τα όρια μου και θέλω να πάω πέρα από αυτά. Έξω από μένα, ο κόσμος είναι απεριόριστος. As for the sea. In the early morning, the sea seems to sway gently beneath its veil. The sun moves slowly and illuminates the murky shallows below me. It conquers an ever larger part of the landscape, pierces the veil, dissolves it. Out comes the sea, the blue, the sea as we all know it. The sea absorbs my attention, bewitches my eyes. I walk out onto the terrace, my eyes tethered to the sea. From time to time, I free myself as from a dream and examine my surroundings. I notice what has faded from my mind, an expanse of olive groves and stone houses, old and modern Greek homes, manioc towers, the countless twists and turns of the country road. These things cut me off from the sea. I thirst for the colours of the sea, a craving that cannot be sated. How can I go on living? How can I survive once I leave this place? Is there a life without the sea? Δίψα για τη θάλασσα. Χαράματα, η θάλασσα μοιάζει να λυκνίζεται ελαφρά κάτω από τον πέπλο της. Ο ήλιος κινείται αργά και φωτίζει τα θολά ριχά νερά κάτω από μένα. Κατακτά ακόμη ένα εκτενέστερο μέρος του τοπίου. Τρυπά τον πέπλο, τον λιώνει. Ξεπροβάλλει η θάλασσα, το γαλάζιο. Η θάλασσα όπως όλοι την γνωρίζουμε. Η θάλασσα απορροφά την προσοχή μου. Σαγηνεύει το βλέμμα μου. Περπατάω έξω στη βεράντα, τα μάτια μου αλυσοδεμένα με τη θάλασσα. Κάπου κάπου απελευθερώνομαι σαν από όνειρο και ανιχνεύω το περιβάλλον μου. Παρατηρώ ό,τι έχει ξεθοριάσει στο μυαλό μου. Μια προέκταση των ελαιώνων και των πέτρινων σπιτιών. Παλιά και σύγχρονα ελληνικά σπίτια. Μανιάτικοι πύργοι. Οι αμέτρητες στροφές και τα ζιγζάκ του επαρχιακού δρόμου. Όλα αυτά με αποκόβουν από τη θάλασσα. Διψάω για τα χρώματα της θάλασσας. Μια επιθυμία ακόρεστη. Πώς μπορώ να συνεχίσω να ζω? Πώς μπορώ να ζήσω μόλις εγκαταλείψω αυτό τον τόπο? Υπάρχει στα αλήθεια ζωή μακριά από τη θάλασσα? Mimas the philosopher. In front of me, the sea. At my back, the village on the mountain. Straight below, the olive groves peppered with houses, small and larger castles of stone, alone or standing in groups. Behind me, I can hear the village waking up. I hear the coughing of my neighbour on the right, the footsteps of the Albanian who rents a place nearby and already rushes off to work.
I hear the village waking up, clearing its throat. I hear Mimis, the solitary Spartan, who has lived in this village for over 30 years, who still remains a foreigner. Mimis, who used to work in Germany, then moved further away, became an American, and retired in Mani with his German pension, with his American savings. Mimis did not go to Sparta. No, he preferred to live here in Mani, with the Maniots, the stubborn Maniots. Was this a mistake? Maybe, he says. Perhaps I would have been better off staying in America, or Germany. Then again, he says, what happened was meant to happen. It's good that it happened this way. Mimi's house stands on the slope, shoots up skyward, as though it grew out of the slope. No one ever sees Mimis, only his car. Sometimes the car sits in the courtyard. Sometimes it is gone. No one sees Mimis. Twice a day, he lets the world know that he's still alive, in the morning and at dusk, when he switches on his radio and listens to the news, or his favorite radio channel, a daily reading from a work of literature. What does Mimis have to say about the closure of the Hellenic Broadcasting Corporation? Will he go to demonstrate in Athens? Mimis is a philosopher. Mimis is a wise man. His house is a labyrinth of shelves, filled with books, in Greek, German, English, history and philosophy, novels, and maps, tons of maps, geographical maps, astronomical maps, nautical maps, maps that should have helped with navigating through life. Mimis' maps led him to Mani. His house crawls down the rocks, stretches itself across several levels, fused with a rock face. Mimis' house is the tallest building in the village. With one leg, it stands deep below the village, with the other right in its center, in the square, opposite the taverna. From the window near the entrance, Mimis' house has the widest view over the village square, and from the terrace, up above, the grandest vista of the sea. With its terrace, the house is a watchtower, guarding the village against pirates. Mimis could not care less about pirates. Every evening, he watches the sunset from his terrace. Ilios. Everyone in the village reveres the Sun King. All are entranced by the splendor of his daily descent. At dusk, the men are seated at the small, round blue metal tables of the Cafeneon in the square. They drink a bit of ouzo, some sicuro brandy. They sit together in silence, gazing in a group at the sea, waiting. Every day, they wait for the same thing, for Ilios' grand entrance, for his dramatic departure. The women also wait, huddled together on little stools, or with their backs turned to one another when in a quarrel. They sit on benches facing the balustrade and gaze spellbound at the sea. Any quarrelling, any gossiping is cut short. A daily armistice, a ceasefire in honor of Helios, in honor of Ilios, Thalassa, and Uranos. Even I am entranced by the sunset splendor, by the sea, and the changing colors of the sky. I remain silent, staring from my terrace at the sea. Μίμης ο φιλόσοφος. Μπροστά μου η θάλασσα, στην πλάτη μου το χωριό πάνω στο βουνό. Απότομα προς τα κάτω, ο ελαιώνας εκτείνεται κατάσπαρτος με σπίτια. Μικρά και μεγάλα πέτρινα φρούρια, τοποθετημένα μεμονωμένα ή κατά ομάδες. Στο πίσω μέρος ακούω το χωριό να ξυπνάει. Ακούω το βήχα του γείτονα στα δεξιά μου, το βήμα των Αλβανών που ζουν δίπλα με νίκη και βιάζονται ήδη να πάνε στη δουλειά. Ακούω τον απόϊχο του χωριού, ξερόβηχας. Ακούω το Μίμη, το μοναχικό Σπαρτιάτη του χωριού που έχει ζήσει εδώ για πάνω από 30 χρόνια. Και ακόμα ξένος είναι. Ο Μίμης που έχει εργαστεί στη Γερμανία. Στη συνέχεια βγήκε στη σύνταξη. Έγινε Αμερικανός και έχει έρθει εδώ στη Μάνη για να ξεκουραστεί με τη γερμανική σύνταξή του, με τις οικονομίες του από την Αμερική. Ο Μίμης δεν πήγε στη Σπάρτη. Όχι αγαπητέ, εδώ στη Μάνη ήθελε να ζήσει, στη Μανιακή, με τους επίμονους μανιάτες. Άραγε ήταν λάθος. Ίσως, λέει, ίσως θα έπρεπε να είχα μείνει στην Αμερική ή στη Γερμανία.
Στη συνέχεια λέει πάλι «Έχει έρθει όπως θα έπρεπε να έρθει. Είναι καλό δεδομένου το ότι έχει έρθει. Του Μίμη το σπίτι βρίσκεται στην πλαγιά του λόφου. Σαν να κρέμεται από τον ουρανό, σαν να ξεφύτρωσε από την πλαγιά. Τον Μίμη ούτε που τον νοιάζει για τους πειρατές. Κάθε δειλινό ρεμβάζει το ηλιοβασίλεμα από την ταράτσα του. Ο ήλιος. Όλοι στο χωριό σέβονται τον αυτοκράτορα ήλιο. Όλοι τους εκστασιάζονται μπροστά στο μεγαλείο της καθημερινής καθόδου του. Κατά το σούρουπο, οι άντρες κάθονται στα στρογγυλά μεταλλικά μπλε τραπεζάκια του καφενείου στην πλατεία. Πίνουν από ένα ποτηράκι ούζο ή τσίπουρο. Κάθονται μαζί αμίλητοι. Ομαδικά ατενίζουν τη θάλασσα, περιμένοντας. Κάθε μέρα περιμένουν ακριβώς το ίδιο, τη θριαμβευτική είσοδο του ήλιου, τη δραματική αναχώρησή του. Και οι γυναίκες περιμένουν, αγκαλιασμένες στα μικρά στασίδια ή με τις πλάτες γυρισμένες η μία στην άλλη όταν φιλονικούν. Κάθονται στα παγκάκια που βλέπουν προς τα κάγκελα και ατενίζουν μαγεμένες στη θάλασσα. Οποιοσδήποτε καυγάς, οποιοδήποτε κουτσομπολιό κόβεται με μιας. Καθημερινή εκεχηρία. Παύση πυρός προς τιμήν του ήλιου. Προς τιμήν του ήλιου, της θάλασσας και του ουρανού. Ακόμη κι εγώ θέλγομαι από το μεγαλείο του ηλιοβασιλέματος, από τη θάλασσα και τα εναλλασσόμενα χρώματα του ουρανού. The death of summer. The orange tree has surrendered all its ripe fruits to the earth. Some are dried up, others already black, or even rotten. The orange tree has surrendered every single ripe fruit, so that it may give life to the little oranges still green and hard. The orange has surrendered its overripe fruits to the earth, and next summer the earth will return these oranges to the tree. I know this. I know this. And yet I feel a smog of anxiety seeping into my heart, spinning its cocoon around my heart, threatening to suffocate it. I feel anxious about the dying summer, only for a moment. I can feel my heart contracting, flickering out like the sun's daily death. I know this. There is no beginning and no ending. I know this. Nothing is lost. Nothing dies. Things are only transformed. I know this, and forget it again and again. Θάνατος του καλοκαιριού. Η πορτοκαλιά έχει παραδώσει όλους τους ώριμους καρπούς της στη γη. Μερικοί έχουν ξεραθεί, άλλοι είναι ήδη μαύροι ή ακόμη και σάπιοι. Η πορτοκαλιά έχει παραδώσει κάθε έναν από τους ώριμους καρπούς της, ώστε να ξαναδώσει ζωή στα ακόμη πράσινα και σκληρά μικρά πορτοκάλια. Η πορτοκαλιά έχει παραδώσει τους υπερώριμους καρπούς της στη γη και το επόμενο καλοκαίρι η γη θα τους επιστρέψει αυτούς τους καρπούς στην πορτοκαλιά. Το γνωρίζω, το γνωρίζω. Ωστόσο, νιώθω το νέφος της αγωνίας να έχει φωλιάσει στην καρδιά μου, κλώθοντας το κουκούλι του γύρω από την καρδιά μου, απειλώντας να την πνίξει. Νιώθω αγωνία για τον θάνατο του καλοκαιριού. Μόνο για μια στιγμή. Μπορώ να νιώσω τους χτύπους της καρδιάς μου, φτερουγίζοντας σαν του ήλιου τον καθημερινό θάνατο. Το γνωρίζω. Δεν υπάρχει αρχή, ούτε τέλος. Το γνωρίζω. Τίποτε δεν χάνεται. Τίποτε δεν πεθαίνει. Το κάθε τι μόνο μεταμορφώνεται. Το γνωρίζω και το ξεχνάω ξανά και ξανά. Clytemnestra and Orestes. Maniots are famous for their stubbornness. But not only maniots are stubborn. Grasshoppers are too. For whatever reason, some of them really want to live in my room. Now I have two pets. Orestes, a 5-legged grasshopper who apparently belongs to the genus Anabros, ochre-hued with light blue, green, yellow designs and brownish-black patterns on his body's outer shell. He lacks a hind leg. He limps around the place like a one-legged person. Grasshoppers actually have 3 pairs of legs, but the large hind legs are the most important, the hopping legs, with their strongly moulded, well-formed thighs. Orestes lacks a hopping leg. My second pet is also a grasshopper, with transparent, silken, bright green wings, but only one antenna.
only half equipped against the world's dangers. Her name is henceforth Clytemnestra, Orestes and Clytemnestra. Unfortunately, not all is right. It's even confusing, because both pets are obviously female and belong to different species. But I am also stubborn, so I simply name the limping grasshopper Orestes. Orestes the lame. Orestes the lame. I throw him out the window, down the slope, but soon he's back again. He sits on top of my mosquito net and watches me while I sleep. But I leave him there, keeping watch the whole night, since I've understood that he is satisfied with staying on the net's other side. In the mornings, I see him hobbling around the kitchen wall. Perhaps he expects me to cook breakfast for him. Κλυτεμνίστρα και Ορέστης. Οι μανιάτες είναι διάσημοι για το πείσμα τους. Μα δεν είναι μόνο οι μανιάτες πεισματάριδες, το ίδιο και οι ακρίδες. Για κάποιο λόγο, μερικές από αυτές επιμένουν στα αλήθεια να ζήσουν μέσα στο δωμάτιό μου. Τώρα έχω 2 κατοικίδια, τον Ορέστη, την πενταπόδαρη ακρίδα που προφανώς ανήκει στο γένος άναυρους, σε αποχρώσεις όχρας με ελαφρώς γαλαζοπράσινα και κιτρινόμορφα σχέδια και καφετιές πατέντες στο εξωτερικό κέλυφος του σώματός της. Του Ορέστη του λείπει το πίσω πόδι. Περιστρέφεται κουτσένοντας σαν μονοπόδαρος. Οι ακρίδες όντως έχουν 3 ζευγάρια πόδια, αλλά τα πλατιά πίσω πόδια είναι τα πιο σημαντικά. Τα πηδιχτά πόδια, με τους έντονα μορφοποιημένους καλοφτιαγμένους μυρούς τους. Του Ορέστη του λείπει ένα τέτοιο πηδιχτό πόδι. Το δεύτερο κατοικίδιό μου είναι και αυτό μια ακρίδα, με διαφανή μεταξωτά ανοιχτοπράσινα πτερίγια, αλλά με μόνο μία κεραία, μόνο μισοεξοπλισμένη για τους κινδύνους του κόσμου. Γι' αυτό και το όνομά της Κλυτεμνίστρα από τώρα και στο εξής. Δυστυχώς δεν είναι όλα δίκαια. Θα έλεγα μάλλον ότι είναι συγκεχημένα, επειδή και τα 2 κατοικίδια είναι προφανώς θηλυκά και ανήκουν και σε διαφορετικά είδη. Μα είμαι κι εγώ η ίδια πεισματάρα. Έτσι κι εγώ απλά ονομάζω την κουτσή ακρίδα Ορέστη. Ορέστης ο κουτσός. Ορέστης ο κουτσός. Τον πετάω έξω από το παράθυρο κάτω στην πλαγιά. Αλλά νάτος πάλι πίσω. Κάθεται πάνω από την κουνουπιέρα μου και με κοιτάζει ενώ κοιμάμαι. Μα τον αφήνω εκεί να με φυλάει ολονυχτής, αφού έχω καταλάβει ότι του αρκεί να μένει εκεί στην άλλη άκρη του πέπλου. Τα πρωινά τον βλέπω να περδουκλώνεται πάνω στον τοίχο της κουζίνας. Μήπως περιμένει από μένα να τον κεράσω πρωινό? A last cherry for Orestes. Orestes is not well. His radiant colours have faded. His bright green has turned pale. He seems exhausted. I see him on the terrace. He drags his leg. He pulls himself along. A hobbling old man. A wreck. Perhaps he's ill. A result of his war wounds. Or maybe he's just suffering from the infirmity of age. I give him half a cherry and a grape to make him stronger. He takes the grape, sucks and slurps and nibbles it with pleasure. I look at him for a long time. Once he's had enough, he climbs up the blue kitchen door, reinvigorated for a moment. Orestes and I have been friends for a long time. I know that Orestes understands everything. Nonetheless, sometimes he's stubborn. He's a maniot, a manly maniot grasshopper. I know Orestes for a while already. He's not well at all. He becomes paler and paler. Even though I feed him every day, the shroud of encroaching death covers his body. Do grasshoppers metamorphose? I don't think so. They simply die. Ένα τελευταίο κερασάκι για τον Ορέστη. Ο Ορέστης δεν νιώθει καλά. Τα λαμπερά του χρώματα έχουν ξεθοριάσει. Το έντονο πράσινο χρώμα του έγινε οχρό. Φαίνεται εξαντλημένος. Το βλέπω στην ταράτσα. Σέρνει το πόδι του. Τραβιέται μόνος του. Ένας γέρος που τρικλίζει. Ένα ράκος. Ίσως να είναι άρρωστος, ως συνέπεια των πληγών του από τον πόλεμο. Ή ίσως απλώς να υποφέρει λόγω γυρατιών. Του δίνω μισό κερασάκι και ένα σταφύλι να τον δυναμώσω. Παίρνει το σταφύλι. Το ρουφά και το καταπίνει με βουλημία, τσιμπώντας το με ειδονή. Τον κοιτάζω για πολλή ώρα.
Μόλις παράφαγε, σκαρφαλώνει πάνω στην πόρτα της κουζίνας, αναζωογονημένος προς στιγμήν. Ο Ορέστης και εγώ είμαστε φίλοι εδώ και πολύ καιρό. Ξέρω ότι ο Ορέστης καταλαβαίνει τα πάντα. Μ' όλα τα αυτά, μερικές φορές είναι αγύριστο κεφάλι. Σαν τους μανιάτες. Ένας ηρωικός ακριδομανιάτης. Γνωρίζω τον Ορέστη για κάμποσο ήδη καιρό. Δεν είναι καθόλου καλά. Γίνεται όλο και οχρότερος. Παρόλο που τον ταΐζω κάθε μέρα, το σάβανο του αδύρυτου θανάτου καλύπτει το σώμα του. Να μεταμορφώνονται άραγε οι ακρίδες? Δεν νομίζω. Απλώς πεθαίνουν. Nocturnal visit. A sharp burning pain wakes me up. The back of my left hand feels stung by 100 searing needles. I switch on the light, look at the red spot. It grows swollen under my stare, worse than a normal mosquito bite. I sit up. I reach for some ointment, search in vain for the guilty culprit, then lie down once more. The same pain wakes me up again, this time in my arm. Once more, when I switch on the light, no one can be seen in the room. On the third time, I stand up, ransack my bed, shake the pillows, rattle the mosquito net. With unimaginable speed and wave-like motions, a black creature scurries under the bedsheet, leaves behind a foul smell, a millipede. I rummage through my bed. On the opposite wall, a gecko darts back to its hiding place. I beg him for help. I only fall asleep again around dawn. During the day, the garden plants brush against me. Whenever I walk past, I'm startled, and a shudder runs along my spine. Until now, I never noticed how overgrown the garden has become. At the bottom of the garden, the oleander arches across the path to the bathhouse. Already, the geraniums occupy half the outdoor kitchen. The flowers of blue flax, which until now had only conquered the garden wall, are marching over the path, towards the opposite wall. Their advance crushes everything in their way. Between stones and holes in the wall, they push up towards the light, shove stones aside. I undertake drastic measures. With the garden shears, I bring an end to this orgy of plants. I straighten out the wilderness, until an enchanted and manageable garden emerges from the jungle, and no more plants approach me. Νυχτερινός επισκέπτης. Ένας απότομος πόνος καψίματος με ξυπνάει. Το πίσω μέρος του αριστερού χεριού μου αισθάνεται σαν να το έχουν τσιμπήσει 100 καυτηριασμένες βελόνες. Ανάβω το φως. Κοιτάζω την κόκκινη κοιλίδα. Πρίζεται κάτω από το βλέμμα μου. Χειρότερα και από ένα κανονικό τσίμπημα κουνουπιού. Τεντώνομαι. Προσπαθώ να βρω κάποια αληφή. Ψάχνω μάταια για τον ένοχο φταίχτη. Μετά ξαπλώνω κάτω για άλλη μια φορά. Ο ίδιος πόνος με ξυπνά ξανά. Αυτή τη φορά στο χέρι μου. Για άλλη μια φορά, όταν ανάβω το φως, κανένας δεν φαίνεται στο δωμάτιο. Την τρίτη φορά στέκομαι πάνω. Διερευνώ το κρεβάτι μου. Ξεσηκώνω τα μαξιλάρια. Κουδουνίζω την κουνουπιέρα. Με ασύλληπτη ταχύτητα και κυματοειδείς κινήσεις, ένα μαύρο πλάσμα σέρνεται κάτω από το σεντόνι. Αφήνει πίσω της μια αποκρουστική μυρωδιά. Μια σαρανταποδαρούσα. Ψάχνω μέσα στο κρεβάτι μου. Από τον απέναντι τοίχο, ένα είδος μικρής σαύρας πετάγεται πίσω στην κρυψώνα του. Την οικετεύω για βοήθεια. Πέφτω μόνο ξανά για ύπνο μέχρι την αυγή. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, τα φυτά στον κήπο με γρατσουνάνε. Κάθε φορά που τα πόδια μου περνάνε από δίπλα τους. Είμαι κατατρομαγμένη. Ένα ρίγος με πιάνει κατά μήκος της σπονδυλικής στήλης μου. Μέχρι τώρα ποτέ μου δεν είχα παρατηρήσει πόσο κατάφυτος έχει γίνει ο κήπος. Στο κάτω μέρος του κήπου, οι καμάρες από πικροδάφνες καλύπτουν όλο το μονοπάτι μέχρι το λουτρό. Ήδη τα γεράνια καταλαμβάνουν τη μισή εξωτερική κουζίνα. Τα λουλούδια του γαλάζιου λιναρόσπορου που μέχρι τώρα είχαν κατακτήσει μόνο τον τοίχο του κήπου παρελάβουν πάνω στο μονοπάτι, προς τον απέναντι τοίχο. Η πορεία τους συνθλίβει τα πάντα στο δρόμο τους. Ανάμεσα σε πέτρες και τρύπες στον τοίχο οθούνται προς το φως. Πετάνε τις πέτρες στην άκρη. Αναλαμβάνω δραστικά μέτρα. Με τα κοφτήρια του κήπου
Δίνω τέλος σε αυτό το όργιο των φυτών. Βάζω τάξη στην άγρια φύση, ώσπου ένας μαγευτικός και διαχειρίσιμος κήπος βγήκε μέσα από τη ζούγκλα. Και δεν υπάρχουν πια άλλα φυτά να με πλησιάσουν. Drunk on the sun and wanderlust. Evening after evening, Mimis sits on his terrace and inhales the sunset. Sometimes I join him, and we watch the sea in silence. Watch the sun's playful flames and their reflections on the water's face. Bewitched, we gaze at the glowing ring, how it creeps so slowly through the clouds, how it vanishes behind the mountains. Sometimes it eludes our admiring eyes far too soon, crawls behind the clouds. Sometimes I sit silently with Mimis for hours on end. Sometimes we talk non-stop. Mimis has many stories to tell, even when he's silent. Before I leave, Mimis wants to show me around this region. Not only Mani, ideally the whole Peloponnese, all of Greece. Mimis likes to drive, and I'm a passionate passenger. We drive along the sea for hours. We drive past oleander shrubs, past giant olive groves, past eucalyptus trees and date palms, past tamarisks and mimosas, past cypresses and cedars, past broom and wild oregano releasing its scent in the summer heat, past undergrowth and naked stone. We leave the villages in our wake, driving farther and farther, higher and higher. We drive on old abandoned roads with crumbled edges and rubble from tumbling rocks. We drive on lonely paths, on deformed and narrow mountain roads, and I breathe a sigh of relief when we wind up on the main road again. We stay silent together, in silent conversation, in communion with the landscape. Sometimes we also speak. We drink the tinkling water smooth as velvet of mountain springs. We stop to rest in small enchanted inns. We pause in forgotten hamlets that cling to the mountain like terraces. We even drive up the tall mountains of the Taygetus. We gaze up at the summit of Prophet Elijah and down at the ravines. At some point, we reach Monemvasia, where drinking water was highly valuable not so long ago, since the town lacked its own, and water had to be brought from far away. To Monemvasia, where a glass of water was the most expensive thing, never offered to the traveller for free. Monemvasia, this tiny peninsula where Yanis Ritsos saw the world's light, and for the first time gazed upon the endless sea. Blue and immense, the sea, like an omnipotent mother, who nurses her children at her breast, until she swallows them one day. Ritsos saw the light of life, facing the blueness of the sea. His house still stands on the hill, and Yanis stands before it in the scorching sun, in thunderstorms, stands day and night, petrified, drunk on the waves, intoxicated by the colours. Ritsos gazes at the sea forever. Ritsos gazes at the eternal mother. Μεθυσμένος από τον ήλιο και περιπλανησιολαγνία. Βράδυ μετά το βράδυ, ο Μίμης κάθεται στη βεράντα του και εισπνέει το ηλιοβασίλεμα. Μερικές φορές του κάνω παρέα και ατενίζουμε σιωπηλή τη θάλασσα. Παρακολουθούμε τις παιχνιδιάρικες φλόγες του ήλιου και τις αντανακλάσεις του στο πρόσωπο του νερού. Μαγεμένοι ατενίζουμε το λαμπερό δαχτυλίδι. Πώς σέρνεται τόσο σιγά σιγά μέσα στα σύννεφα. Πώς χάνεται πίσω από τα βουνά. Κάποτε ξεφεύγει από τα θαμπομένα μάτια μας τόσο γρήγορα. Αναρριχάται πίσω από τα σύννεφα. Μερικές φορές κάθομαι σιωπηλή με το Μίμη για ώρες επίτηδες. Μερικές φορές μιλάμε ασταμάτητα. Ο Μίμης έχει πάμπολες ιστορίες να σου διηγηθεί, ακόμη και όταν είναι σιωπηλός. Πριν φύγω, ο Μίμης θέλει να μου δείξει όλη τη γύρω περιοχή, όχι μόνο τη Μάνη. Στην ιδανική περίπτωση ολόκληρη την Πελοπόννησο, όλη την Ελλάδα. Του Μίμη του αρέσει να οδηγεί. Κι εγώ είμαι μια παθιασμένη συνεπιβάτης. Οδηγούμε κατά μήκος της θάλασσας, για ώρες. Οδηγούμε περνώντας από συστάδες από πικροδάφνες, από γιγαντιαίους ελαιώνες, από ευκάλυπτους και φοίνικες, αρμυρίκια και μιμόζες, κυπαρίσια και κέδρους, καναπίτσες και άγρια ρίγανη που απελευθερώνει τη μυρωδιά του στη ζέστη του καλοκαιριού, πόες και γυμνή βράχη.
Αφήνουμε τα χωριά στο πέρασμά μας. Οδηγούμε όλο και πιο μακριά και όλο και πιο ψηλά. Οδηγούμε σε παλιούς επαρχιακούς δρόμους με ξεχαρβαλωμένα μπάζα και απομεινάρια πεσμένων βράχων. Οδηγούμε σε μοναχικά μονοπάτια, σε παραμορφωμένους και στενούς ορεινούς δρόμους. Κι εγώ ανασένω με ανακούφιση όταν φτάνουμε στον κεντρικό δρόμο και πάλι. Μένουμε σιωπηλοί μαζί, σε σιωπηλή συνομιλία, σε επικοινωνία με το τοπίο. Μερικές φορές μιλάμε κιόλας. Πίνουμε το κελαριστό νερό, λίο σαν βελούδο από τις πηγές του βουνού. Σταματάμε για να ξεκουραστούμε σε μικρά μαγευτικά πανδοχεία. Κάνουμε στάση σε απόμερα χωριουδάκια προσκολλημένα στο βουνό σαν βεράντες. Τολμούμε ακόμη και να νηφορήσουμε στα ψηλά βουνά του Ταΐγετου. Ατενίζουμε πότε ψηλά προς την κορυφή του προφήτη Ηλία και πότε προς τα κάτω, στις ραματιές. Σε κάποιο σημείο φτάνουμε στη Μονεβασιά, όπου το πόσιμο νερό ήταν ιδιαίτερα πολύτιμο, όχι και πολύ καιρό πριν, δεδομένου ότι η πόλη δεν διέθετε δικό της. Και το νερό έπρεπε να μεταφερθεί από μακριά, στη Μονεβασιά, όπου ένα ποτήρι νερό ήταν το πιο ακριβό πράγμα. Ποτέ δεν προσφερόταν στον ταξιδιώτη δωρεάν. Η Μονεβασιά, αυτή η μικροσκοπική χερσόνησος όπου ο Γιάννης Ρίτσος είδε το φως του κόσμου και όπου για πρώτη φορά ατένισε την απέραντη θάλασσα, γαλάζια και απέραντη, η θάλασσα, σαν μια παντοδύναμη μητέρα που θυλάζει τα παιδιά της από το στήθος της, μέχρι να τους καταπιεί μια μέρα. Ο Ρίτσος είδε το φως της ζωής, αντικρίζοντας το γαλάζιο της θάλασσας. Το σπίτι του εξακολουθεί να βρίσκεται στο λόφο και ο Γιάννης στέκεται μπροστά του στον καυτό ήλιο. Στις καταιγίδες και τις αστραπές στέκεται μέρα και νύχτα, απολιθωμένος, μεθυσμένος με τα κύματα, μεθυσμένος με τα χρώματα. Ο Ρίτσος ατενίζει τη θάλασσα για πάντα. Ο Ρίτσος ατενίζει την αιώνια μητέρα. The end of summer. I'd like to write about sunsets, but how can one possibly describe all that happens in a single day? How can one grasp everything, all at the same time? How can one seize the sunset and the transformations of the sea, of the sky, of noises in the air, of sounds from the village, of sea scents, of smells from olive groves, from the grass, and those from the garden, from the village? How can one seize all this? The entire world within the garden, and the one outside, in the village, in the town by the sea, on the shore, in voyages. How can one seize, capture, understand, express all this in a single day? The day is too short, and soon night arrives with its own world, the world of dreams, the world within myself. One day is far too short, and life? Το τέλος του καλοκαιριού. Θα ήθελα να γράψω για τα ηλιοβασιλέματα. Μα πώς μπορεί κάποιος να περιγράψει όλα όσα συμβαίνουν μέσα σε μια μέρα? Πώς μπορεί κανείς να συλλάβει τα πάντα, όλα ταυτόχρονα? Πώς μπορεί κάποιος να δράξει το ηλιοβασίλεμα και τους μετασχηματισμούς της θάλασσας, του ουρανού, θορύβων στον αέρα, των ήχων από το χωριό, των μυρωδιών της θάλασσας, των μυρωδιών από τους ελαιώνες, της χλώης και εκείνων που προέρχονται από τον κήπο, από το χωριό? Πώς μπορεί κανείς να τα συλλάβει όλα αυτά, τον κόσμο μέσα στον κήπο και τον άλλο έξω, στο χωριό, στην παραθαλάσσια πόλη, στην ακτή, στα ταξίδια? Πώς μπορεί κανείς να δράξει, να συλλάβει, να κατανοήσει, να τα εκφράσει όλα αυτά μέσα σε μια μέρα? Η μέρα είναι τόσο μικρή και σύντομα η νύχτα έρχεται με το δικό της κόσμο, τον κόσμο των ονείρων, τον κόσμο μέσα μου. Μια μέρα είναι όντως πάρα πολύ μικρή. Και η ζωή? Thank you very much for listening. It was very enjoyable to read these poems. You can see her love of detail and the materiality that we talked about in the beginning. Thank you.